Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Na świętej uczcie baranka, odziani w szaty zbawienia, przebywszy Morze Czerwone, ku czci Chrystusa śpiewajmy. Bo Jego ciało nas karmi, na krzyżu za nas wydane, a Jego krwią napojeni, żyjemy odtąd dla Boga. Gdy noc paschalna nadeszła, mściciela miecz nas ominął i wtedy Pan nas wyzwolił spod władzy księcia ciemności. Już Chrystus paschą jest naszą i szczerej prawdy zaczynem, niewinnym Bożym barankiem, co siebie złożył w ofierze. O jakże cenna ofiara, przez którą piekło jest starte, a lud wychodzi z niewoli, by pełnię życia odzyskać. Już Chrystus grób swój porzucił, zwycięski wraca z otchłani, a gdy uwięził szatana, otworzył niebo dla wszystkich. O, stań się, Jezu, dla duszy, radością paschy wieczystej i nas wskrzeszonych Twą mocą do swego przyłącz orszaku. Niech Ciebie, Panie promienny, powstały z martwych po męce i Twego Ojca i Ducha wysławia rzesza zbawionych. Amen. Chrystus uwolnił świat od grzechów i w niebie zasiadł po prawicy Ojca. Alleluja. Rzekł Pan do Pana mego: siądź po mojej prawicy, aż uczynię Twych wrogów pod nóżkiem stóp Twoich. Pan rozciągnie moc Twego berła ze Syjonu, panuj wśród swoich nieprzyjaciół. Przy Tobie panowanie w dniu Twego triumfu, w blasku świętości. Z łona jutrzenki zrodziłem Cię jak rosę. Pan przysiągł i tego nie odwoła. Tyś jest kapłanem na wieki, na wzór Melchizedeka. Pan jest po Twojej prawicy. Zetrze królów w dzień swego gniewu. On po drodze pić będzie z potoku, dlatego głowę podniesie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chrystus uwolnił świat od grzechów i w niebie zasiadł po prawicy Ojca. Alleluja. Pan zesłał odkupienie swojemu ludowi. Alleluja. Z całego serca będę chwalił Pana, w radzie sprawiedliwych i na zgromadzeniu. Wielkie są dzieła Pana. Zgłębić je mają wszyscy, którzy je miłują. Jego dzieło jest wspaniałe i pełne majestatu, a Jego sprawiedliwość trwa na wieki. Sprawił, że trwa pamięć Jego cudów. Pan jest miłosierny i łaskawy. Dał pokarm bogobojnym. Pamiętać będzie wiecznie o swoim przymierzu. Ludowi swemu okazał potęgę dzieł swoich, oddając im posiadłości pogan. Dzieła rąk Jego są sprawiedliwe i pełne prawdy. Wszystkie Jego przykazania są trwałe, ustalone na wieki wieków, nadane ze słusznością i mocą. Zesłał odkupienie swojemu ludowi, na wieki ustanowił swoje przymierze. Imię Jego jest święte i wzbudza trwogę. Bojaźń Pana jest początkiem mądrości. Wspaniała zapłata dla tych, co według niej postępują. A Jego sprawiedliwość będzie trwać na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Pan zesłał odkupienie swojemu ludowi. Alleluja! Alleluja! Zakrólował nasz Pan, weselmy się i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Zbawienie, chwała i moc należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a Jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Alleluja! Zakrólował nasz Pan, weselmy się i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Chrystus, złożywszy raz na zawsze jedną ofiarę za grzechy, zasiadł po prawicy Boga, oczekując tylko, aż Jego nieprzyjaciele staną się podnóżkiem nóg Jego. Jedną bowiem ofiarą udoskonalił na wieki tych, którzy są uświęceni. Zmartwychwstał Pan prawdziwie. Alleluja, alleluja. Zmartwychwstał Pan prawdziwie. Alleluja, alleluja. I ukazał się Szymonowi. Alleluja, alleluja. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. Zmartwychwstał Pan prawdziwie. Alleluja, alleluja. Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Panie, Ty wiesz wszystko. Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus. Paś owce moje. Alleluja. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców stronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Szymonie, synu Jana, czy kochasz mnie? Panie, Ty wiesz wszystko. Ty wiesz, że Cię kocham. Rzekł do niego Jezus. Paś owce moje. Alleluja. Z ufnością błagajmy Chrystusa Pana, który umarł, zmartwychwstał i zawsze wstawia się za nami. Zwycięski Królu, wysłuchaj nas. Chryste, Ty jesteś światłością i zbawieniem wszystkich narodów. Rozpal ogień Ducha Świętego w nas, którzy głosimy Twoje zmartwychwstanie. Zwycięski Królu, wysłuchaj nas. Niech Izrael uzna w Tobie oczekiwanego Mesjasza, a cała ziemia napełni się poznaniem Twojej chwały. Zwycięski Królu, wysłuchaj nas. Zachowaj nas we wspólnocie Twoich świętych. Sprawa, byśmy razem z nimi odpoczęli od doczesnych trudów. Zwycięski Królu, wysłuchaj nas. Ty zwyciężyłeś śmierć jako nieprzyjaciela, pokonaj w nas jej wrogie panowanie, abyśmy żyli dla Ciebie, nieśmiertelnego zwycięzcy. Zwycięski Królu, wysłuchaj nas. Chryste Zbawicielu, Ty, stawszy się posłuszny aż do śmierci, zostałeś wywyższony po prawicy Ojca. Dopuść naszych zmarłych do Królestwa Chwały. Zwycięski Królu, wysłuchaj nas. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Boże, Ty przywróciłeś młodość ducha swoim wiernym. Zachowaj ich w radości i spraw, aby ciesząc się z odzyskanej godności przybranych dzieci Bożych, z ufnością oczekiwali chwalebnego dnia zmartwychwstania. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.